Karbi Anglong News Channel along birta thanponji abang nelimen Sami Mirjilin Hansepi, tangte pini abirta angton pen arjupon iktha. Lang kethe pen ajok inut apran kedam. Nijang Karbi Anglong keparlo Baithalangso Police Station angkang Satgaon Nutun Khilani arong along Kopili alangroi lang kethe kebat ajok inut apran kedam. Aru achiklo niphai 31 ningkan 2024 arni adap porphai 2 apor menmen Kopili alangroi lang kethe kebat ajok ajirpo ahem hormu hortar keroidun pen puthot ahem chevang pen vokak haihui chebeng tekangsi puthot kopi koson pen lone alangli puthot ajirpo atum pen damvoi apor ahut menmen langjang choksi apran damjuilo. Alangli asarbura amen Jaising Terang, West Karbi Anglong District Press Club amaiphu asopo Karlitang Robin Terang pusi pangthekpo. Lapen State Disaster Response Force thihek pen SDRF aphan birta pisi kiriji aphan bor-ilo. Seta longpon pereklo. Seta SDRF atum dode sangsepin pen ajok Karlitang Robin Terang aphan kithitang abang arpum longponlo. Aphi SDRF atum kithitang abang arpum Baithalangso Police Station aphansi hodai damdetsi Baithalangso Police Station atum pensi cheparidengponsi kithitang abang arpum Diphu Medical College and Hospital along an postmortem aphan pontanglo pusi birta ripdunlong. Kheroni pen Kamsing Dera report, Karbi Anglong News Channel. Volongkom Aji Police Station keparlo Bahuni Adarso adung along ahir ingtangrak pen 1109 a-truck kachingkoi. Monit atum kopi koson ahut pen tong kepho pone thang chipu thekthe. Patumi Aru achiklo niphai 31 arni Volongkom Aji Police Station keparlo Bahuni Adarso adung along ahir ingtangrak pen 1109 ahem konglong mate truck kachingkoi. Bangso ahem konglong mate truck a-number AS01 MC 0844. Dimapur pen kevangbom un ahut driver abang menmen amek amek-i ajoksi ahir ingtangrak pen chingkoilo. Bangso a-truck kedamji lake Guwahati ansi paleji pusi driver abang than pachinidun. Lapen driver amen lake Aludin Ahmed, arong lake Beltola, Milan Nagar, Goramari Chowk. Lapen non amat ke Volongkom Aji Police Station atum pensi bangso kachingkoi ahem konglong mate truck agari cheparidengponlo. Volongkom Aji pen Bidor Sing Terang report, Karbi Anglong News Channel. আপুনি ক'ত পৰা আহিছে এতিয়া? এই ডিমাপুৰৰ পৰা আহিছোঁ। ক'লৈকে যাব? গুৱাহাটী। গুৱাহাটী। আৰু এক্সিডেণ্টটো কেনেকা হৈছে? নাই, টোপনি গ'লো না, এখানি চিধা ৰাস্তা আৰু মই ভাবিলোঁ আগত যাই টোপনি মাৰিম, কিন্তু এখানি আহি পেলাই বজাৰ চজাৰ কৰিলোঁ তাতে আগত। যাই পেলাই আগত মই ভাবিলোঁ ভাত খাই বনাম, কিন্তু এনেকুৱা এটা হৈ গ'ল টোপনি হেৰি, পাল্টি মাৰিলে। কিহৰ বস্তু লৈ আনিছে আপুনি? অনলাইন, ফ্লিপকাৰ্ট। কোনটো কোম্পানী? নহয়, আছে না, ফ্লিপকাৰ্ট হ'লে কি হয়, হয়। কিবা কোম্পানী আছে না? অঁ, royal express. Royal express. হয়, হয়। কেইবাজি এক্সিডেণ্ট হৈছে? এই 12:30 মিনিমাম। আজি 12:30 হয়, হয়, না? এই, অঁ, এতিয়া? অঁ, এতিয়া। কেনেকা টোপনি লাগিছে দিনত? দিনত মানে ৰাতি গাড়ী চলাইছিলোঁ, ৰাতি গাড়ী চলাই সেনেকে ৰাতি কেলে গাড়ী চলাইছে? এনেকা টোপনি যদি লাগে, কেলে আপুনি কি কৰিব, গাড়ী উপায়তো চলাইছে? নাই, চলাবতো লাগিবই আৰু। এইটো কথা নহয়, টোপনি লগা সময়ততো গাড়ী চলাব নালাগেতো। কি কৰিবা আৰু? আমি ড্ৰাইভাৰ মানুহ, গাড়ী চলাই খাব লাগিব, সেইকাৰণে টোপনি লাগিলেও কিবা কৰি আস্তে আস্তে হ'লেও যাওঁ। বাই চান্স এতিয়া আজি দিন বেয়া হৈ গ'ল আৰু। ড্ৰাইভাৰ মানুহ হওক, এই গাড়ী চলা সময়তো কনচেনট্ৰেশ্যনটো লাগিব। হয়, হয়। যদি কিবা একটা হ'লে আজিও আপুনি চাই ল'বি, কিবা একটা হৈ কিনি টোপনি লাগি কিনি গাড়ীটো এক্সিডেণ্ট হৈছে। এইটো আগত মানুহ যদি আৰু এইটো আপুনি কিবা কৰি দিব, উৰাই দিব আৰু। বেয়া হৈ গ'ল। সেইটো কাৰণে আপুনি কি ক'ব বিচাৰে এইটোৰ বিষয়ে? এই বিষয়ে মই আৰু কি ক'ম, টোপনি হেৰিত গৈছে আৰু আমি ড্ৰাইভাৰ মানুহ, এনে টোপনি নালাগে, হঠাৎ টোপনি আহি যায়। এনেকা আধা ৰাস্তা ডিমাপুৰৰ পৰা ইয়ালৈকে এনেকুৱা আগত কেছ হোৱা নাই। নহয়, নহয়, যি হওক, এতিয়া আধা ৰাস্তাও ৰখিব পাৰে, একো ডেঞ্জাৰ নাই ইয়াত। কিন্তু এই আৰু ৰখিলে থাকিলে ফোন মাৰে। চাকৰি গাঁৱটো ক'ত আপোনাৰ? হা? গাঁৱটো ক'ত? মোৰ ভেটাপাৰা, গুৱাহাটী বেলতলা ভেটাপাৰা। আপোনাৰ নামটো? আলাউদ্দিন আহমেদ। আৰু ৰখিলে কয় কি, "কিয় ৰখি আছা? কিয় শুই আছা?" এইবিলাক। নহয়, নহয়। গাড়ীটো ক'লৈকে যাব? ট্ৰাক লৈ না। হা? গাড়ীটো ক'লৈকে যাব? গুৱাহাটী। গাড়ীটো কিহৰ টাইপ? এইটো অনলাইনৰ, ৰয়েল নহয়, নহয়, নহয়। এক্সপ্ৰেছ। গাড়ীৰ টাইপটো কি আছিলে আপুনি চলোৱা? গাড়ীৰ টাইপ মানে নাই, 1109। 1109। লাইচেন্সটো কি পাইছে আপুনি? HMV না? এই 30 বছৰ হ'ল না। হয়, HMV না LMV? HV, HMV। HMV, এই PSV। Yes. এই 30 বছৰ। 30 বছৰ হ'ল এক্সপিৰিয়েঞ্চ। 93 পৰা। হয় নেকি? পুলিচবিলাক আহিছে? হা? পুলিচ আহিছে? পুলিচ কাৰণে জনাইছে? অ, আহিছিল, ছাৰহঁত আহি লিখি লৈ গৈছে, আহিব এতিয়া। কৈছে, "হ'ব, আপোনালোকে যদি হেৰি কৰে," গাড়ী পঠাই দিছে ছাৰহঁতে, DCP। তাৰপিছত থানাত যাব আৰু। Football tournament angdung kiti. Nijang Karbi Anglong keparlo lakha throksi Kopili constituency arlo Kheroni football pathu aklam along angdung kiti. Aru achiklo niphai 31 ningkan 2024 arni Kheroni Rongkangtui riso ejang atum pen pater piponsi Aru achiklo niphai 15 ningkan 2024 pen chengponsi patumi niphai 31 ningkan 2024 arni Kheroni football pathu aklam along angdung tipon. Bangso along aluhi aman pen chetongdun Irrigation Board Chairman Dhonsing Dera, Lammet Amei Tiripi Dun Maiphu Ramsing Phangcho, Protection Ranger Nijang Karbi Anglong Sikari Inghi, Social Worker Augustine Inghi, Kheroni Sport Association Secretary Abinash Bey, Veterinary Doctor Mindar Teron lapen kethe kiding atum chetongdun pen ingsamjin pen pichunpon. Lapen angdung kiti along chepatepon Bongbong FC lapen Falcon FC atum chepatepon. Sonsi pathubom apor ahut goal isi isi pen chepadroponsi trial breaker pen Bongbong FC goal pho lapen Falcon FC atum goal phli an pen remdetlo. Lapen Bongbong FC atum kehai anong-e dengpon tangka 30,000 alokot trophy lapen Falcon FC atum 15,000 alokot trophy pajirpon. Lapen kechengsi pen kejut an kapathu kethekser ajok best player anong-e chepalongpon Bongbong FC a-team Longprem Dera. Alokot best goalkeeper Falcon FC Hanse Asangho pensi chepalongpon. Rongkangtui riso ejang atum pen Karbi Anglong atok ano kedo riso ejang aphan pachinipon. Sport ke kaita riso ejang atum aphan kachingthur amo longponji pathulote pusi pherangke athengno ningjepon. Kheroni pen Kamsing Dera report, Karbi Anglong News Channel. Final along ke Bongbong FC pen Falcon FC lo. Bongbong FC si tiebreaker pen haipon. Prize money kon si? Prize money ke 30,000 along with trophy lo. Anparta runners up to mane 15,000 along with trophy lo. Anparta best player to matlab best player, best goalkeeper lagi trophy do, anparta prize money. Lapuson a-tournament moning moning isi ta dobom lang? Ining chethe bomlo, la itum rong riso ejang atum chingrum pet pen. Ining isi vet pen, lason pen, lason pathu pon bomi pusi, kadokave ta chingvai ponlo. Pan lason pini lason son, rap atum ta, chingrum dolo, pathu cherap dolo, chun pin lason si matha. Khela kadokave ta, ini ta doi bom non ta, ini dak detlo. Belek belek adim ta, ipon bomlo. La le sports ahile doi pulote meksen ko ihin ke, nelitum ta chinilo, asal ko doi ta, la drugs ta ho, jat ta ho. La at least football ek, football pathu along le risomar ejang atum le engage lo, pare pathu dun bom physical activity dobom pulote. Lason drugs ta ho, jat ta khai noi hin dami ke lo. Laso tovar la physical activity pare mental strength si doi ke pulo. Tangte pini abirta ke lapu-ansi kangton pon iklo, dome thakme, kurvangthu.